Nếu mà thôi ra tận nát thì giá sạch nhóm bà cả rô na xong lời cũng bóng quang anh chị lì cổ rục. Nếu mà sẽ kai chung phu và chung bay này bà trai rốt kì bột đà ra tận nát muối. Thêm mẹ ra tận nát muối, sang khá ra tận nát muối đòi sẽ kê đầy cổ rục. Chị đẹp là đọc phụng phu. Rô kì chê văn tà rai gia chạc ô pa na chê ô pa tà vi bột tà hiê tì a nô phía vệ nè. Đào gia nô phía vệ nè kê rì gia tăng bọt nô ma sạc ca miên bà bột tà rà tà nạ chê đam bà nè nì. Kà xôm kà bì bình chê bong nà ô pa trúc ô pa văn tà rai tăng lai tăng puông đề kàn miên. Khá nông sàn đàn tạc bà tây bà con chạc rô pa ong tạc chết. របស់អលោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រសរីទាំងអស់ចង្រៃនិងឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបាវាជាចិញ្ចឹមឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឥតតបរិញ្ញមេយ៉ាងធម្មទេសនាទេសិសាមេតិតេយំពីការប្ររព្ធធ្វើបុណ្យនមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះ តម្រូវដល់រូបខ្ញុំប្រកាសរណាថ្មភិមទាំងពីរព្រះអង្គនិងអរិទ្ធនានៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគំចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រសរីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផល្លានិសង្សតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនវេលាឱកាសនេះគឺត្រូវជារាត្រីថ្ងៃអាទិត្យ 5 ខែអាសត់ឆ្នាំថោះត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2555ត្រូវនៅថ្ងៃទី2ខែតុលាឆ្នាំ2011កម្មវិធីបុណ្យនេះបានប្រព្រឹត្តទៅនៅនឹងគេហដ្ឋានលេខ40ផ្លូវលេខ11ក្រុម14ភូមិត្រៀ4សង្កាត់ស្ទឹងមានជ័យ ខណ្ឌមានជ័យរាជធានីភ្នំពេញដោយម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យមានឧបាសកវូហេនត្រូវជាស្វាមីនៃសពលោកវូសុផលនិងអ្នកស្រីសេងសុជាតាព្រមទាំងបុត្រលោកវូសម្បូរនិងអ្នកស្រីអូរតនារចនាព្រមទាំងបុត្រលោកវូវុធីនិងអ្នកស្រីកែវចិន្តាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីវូណាវុន និងលោកមិញពិសីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីវូណាវ៉ាន់និងលោកងុយសៀហៀងព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីវូណាវឿននិងលោកមៀបុនថុលព្រមទាំងបុត្រលោកវូណាវិននិងលោកវូវុធានិងអ្នកស្រីភឿនរឿនព្រមទាំងបុត្រទាំងអស់គ្នានឹងមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបានប្រារព្ធពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 7 ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់លោកយាយបាសិកាគង់យឿនដែលបានទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃអង្គារទី 27 ខែកញ្ញាឆ្នាំ2011ត្រូវនៅថ្ងៃ15រោចខែភក្ត្របុត្រឆ្នាំថោះត្រីស័កពុរស័ករាជ2555វេលាម៉ោង4:30នាទីព្រឹកក្នុងបច្ចុប្បន្នអាយុ72ឆ្នាំដោយរោគាពីត នេះវេលាឱកាសនេះចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យក៏រតនានិមន្តខ្ញុំកណ្ដាលថ្មភិមទាំងពីរអង្គដើម្បីសម្ដែងធម៌ទេសនាចែកប្រគេនជូនជាធម្មទានសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទដែលបានស្ដាប់ធម៌នៅទីនេះព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទដែលបានស្ដាប់ធម៌តាមរយៈនេតិអប់រំជីវិតតាមគន្លងពុទ្ធសាសនាថ្ងៃនេះគឺបានពីព្រះអង្គថ្ងៃស្លាប់អាត្មានិមន្តមកតែមួយព្រះអង្គឯង ឥឡូវថ្ងៃនេះគឺបានមួយព្រះអង្គទៀតដែលម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យថានិមន្តពីព្រះអង្គនិមន្តដៃគូព្រះអង្គមកអញ្ចឹងកម្មុនមកដៃឯកណាស់ញាតិញោមឥឡូវនេះដៃគូព្រះអង្គបនាមផតៈបនិតោភិនវុធីដែលព្រះអង្គច្រើនសម្ដែងជាមួយថ្មជាព្រះអនុថេឥឡូវនេះពិធីបុណ្យនេះគឺជាបុណ្យគម្រប់ 7 ថ្ងៃ
mà bàn về ở ca sầm đai thọ nâng khănong ca để cọt nở ruột bàn mực kề về để cọt làm mực kề à lâu bập bì ngày nâng mực kề tiệt bàn bảy kề hay bảo cha phân vật thí lục bàn tại mực kề nâng ai cứ chỉ lực tìm mùi bảo lục ngày nay phật đa sai trừ bông co nhận nhóm hay ẩn lục thái có phật đa sai đội khnì à lâu nay cứ sầm đai dùng tam pe về lia cho nó nhận nhóm đấy đập thô tam mau tam ca tam pe về lia nhà môi du mà hai nhận nhóm tục về tình yêu nâng ca sọc sừng riêng phong prom tiền cầm lang tham ở pol ba nhận nhóm cha tiên và thiên bon con trai pro sray khom prang đầm bay nẹt mà đai tăng pi miên và chôn ro riêng miên chỉ vật prang giang đá con mình phật âm pi sẽ đây slam prom mình nội dưỡng trở để slam slam hai vị thi bon sọc mình ai thôi nâu là vì ai bán ở xa tật lịch có ban chơi quạt mà đào ti tầng miền chơi nè ban vừa đọc vị thị bón chun chung phu quạt ở hồ đào cột trầm pi ngày hãy có miền sập hiệp dạp dơn tham ai chưa thả rồ bồ phong dạp phong tầng ngạc ca rộp tổ tư tiếng tiếng cá vừa đọc vị thị bón của sàl bần tay dạng na cả đáo nhận nhóm đón cổ sàl đại dương thơ bệ đầm miên phẩm hiệ chỉ ông mà cha rong trung bậc ca sầm đai hai thả pon nhanh chế bộ rị sao cạ dị ra thế năng phần nạp phần năng tầm hị chăn tiếng cạ dị ra thạ sọc hào pon nhà sạ ôi chờ giàu ba bồ đà bồ câu chỉ nẹt thơ bón quạp bấy thơ bón núp ở rười rười pru bón cứ chỉ mua này sẽ có đầy sọc ở rứa có ca bẩm bình bón rầm mến ban mốc nâu sẽ có đầy sọc chẳng thơ rươi rươi nâng ban đây là thơ roa pêl về lía có ọt tùa đài nè nhận nhóm thơ roa ngay ngày na có thơ ngày na có thơ có ọt tùa đài rô pre sà ma sàm put chỉ ông mà chắc có ông trống sở xa nẹ để thơ bón rươi rươi hay bảo ông mình ban sở xa chúng bố nẹ thơ bạp rươi rươi thế ông ngọt bàn sở xa thả nẹ thơ bạp rươi rươi nâng là ôn chê là ôn chó miên tay bảo ông trông tra thả nẹ đai bầm bình ẩm bờ bạp rầm mến nòm phál bạp nung mộc hào chẳng khăn ông niêm dương chi mà nu đại miên sở tệ xăm bởi chè nhẹ đọ chuộc khăn ông chạy sẵn đàn cực khăn dương cua trẻ ri vì cha đàn na khăn ông bài nhà cam đại dương ban bập rết hai ban bẩm pin hai tiền nhôm pro tiền nhôm sợi tiền nhôm cha cha nhôm không mình tưởng ông khnề nắng có bấy thôi khôn ai chẳng mấy cua chỉ tí bưng bẹ sợi ban bưng bẹ ban tưởng khôn ai phong bưng bẹ ban tiền sạch nhiệt phong nhận nhầm sạch nhiệt nâng cầm khu đô xa bởi tình nhiệt nhôm đã ở sài tình đẹp tình đông rồi viên khả nền khả nền thôi khu đô anh ao chỉ tì bằng bằng khu đô anh nâng chỉ tì ở sài này nẹ đợt tầy tờ ban chìm mà nụ đại là o chìm mà nụ đại bởi xa càng mà chiệt thiệt mà chàng kế công đó là bê càng mô có rộp chỉ tì bằng khu đô anh mình ban phong xong bay nẹ đợt tầy có mình ai chỉ tì bằng bàn phong cổng an nơi khmênh vùng vây nâng riêng bình chất bình chiếng yên ở rốt tổ kỳ trăng để thả cổng an nơi khmênh vùng vây nâng riêng khuôn ai bê hay cổng khóc bổng man khuôn ai mình đăng lư sọc chất bắt đầu tờ lơ kê cổng hò kê khâu nhá nhẹt nhóm nẹ ni thơ bổng xong rung nẹ ni thơ hình chết đăng đấu quạt nâng thơ ạ cọ quạt nâng thơ bổng bơ mình xong rung quạt bay quạt nâng ạ cọ nè cửa xa quạt cỏ cọ bong pon quạt cỏ cọ đây của pon quạt cỏ cọ tại luôn ai nhà cọ đại mộng dây tây nhẹ nhàng đại khơi nhẹ đại tây nhẹ đại cọ dây đam kê nắng đại dây vì luôn ai nhà cọ ấy nhẹ nhàng đại lư ấy à thế xong bay tai san tạ đại cật hà tham à thọ mình môn xong đại thọ bon sọp chỉ trán mình đại lư kê san tạ đại cật tha kê pháp tạ nệ lục ta cao thể nâu ruột quạt ban tiệt cập liêng và pon quạt pi đầy đại lư ấy nhận không
lục ta nâng lục dây nâng cả nơi rùa quạt ban sầm lạp cái phần này sầm lạp muôn phần này sầm lạp sạt phần này quạt ban để dây đam kê phần này phần đó mà đây kê cọt chôn con ông san tạ cả thà thì kê chả ăn ta nị dây ta ẩm pí ẩm pơ là ó để kê bàn thử đôi khi nghe nhẹ nhàng trăng tham ái bị chẹt tập khôn ti bưng khôn tam khắp bốn đồng ra để bớt chay thay chỉ vật mình tiên cổ mang đâu không may vùng ve những riêng mình chặt mình chieng tiền rồi tổ kế bàn đây ta khôn ai cua chỉ ti bưng ở sai bàn phẳng cổm nực lớn tại bị tô bỏ kê mở đạn lớn tại bị rương kê mở đạn trăng khôn ai mình đã ban đăng ta ẩm pơ là o vàng ná hay khôn ai mình đăng ta bập bết xích cái đây là o vàng ná nô mình và sai tê nhẹ nhom bệnh đầm yên bậc hiệu chỉ ông mà cha bậc ông trông sống đây khăn ông ách tử vẹn ách tử vẹn nâng thơm mà sống đây bị bệnh ngay nhé nhận nhóm bàn tay một toàn chọc bị khuôn nâng à lấy trong tê ách tử vẹn tiết và to tiết đầm yên sống đây khăn ông bệnh sổ tan đã bày đọc khót tất cả nịch cài nhận nhóm nét để bệnh đầm yên bậc hiệu chỉ ông mà cha bậc ông trông sống đây khăn ông bày đọc lê hà sập bì nơi khăn ông tùm bó hà sập rằm năng số tan đã bày đọt lớp trong sầm đai ăn tờ vẽ chia chán tại tham ăn đọt mà đón mà clear mà đón mà clear đầm bay sầm đai chôn nhận nhau mà đi sẽ cái đấy ở chập dừa ta khuôn chia ti ở sai rồi bọc khuôn dạng ná hay khuôn cua chia ti bưng pẹ sầm nạ sai ban này nhẹ đọt tây lúc dạng nà pre đầm miên bậc phi phong trong ta sầm đai thảm ăn ta hệ số toàn tên nhẹ nia thăng lẹ phật tệ tôn lập hàng. Bây giờ về xa không ai đặt cả là bộ côn miên khôn tu miên lõ hai rồi mấy chỉ ti phân bẹ à sai đại bộ côn bàn đòi cầm rõ khnồng lộ khnồng lộ nâng lộ ná hay ti phân nâng phân ở vấy hay hai đấy bàn bây giờ miên và phía chỉ ông mà chát ông trông tra đặt ca ti phân nó cứ chỉ ca cro từ vinh đại bộ côn tu miên khôn lõ hai sau mà đã từng đi ở nụ thai đầm bay sầm đai và thó khăn ông và kia thà ní ta miên ai từng đây dạng ná để bề đầm miên được phía bọn trung và ca sầm đai chân sau mà nụ thai niệm mê tá ở đây từng đi sầm đai và thó và kén và khôn cha chuôn nhận nhau bàn chỉ điệp phong sau mà đã từng đi niệm môn sau mà nụ mô tệ ni nệm mô tạ sạ bệ kệ vẹ tao ở đại hạ tao sam ma sam bồ tát hạ sạ nệm mô tát sa bệ kệ vệ tao araha tao samma sambuddhasa nệm mô tát sa bệ kệ vệ tao araha tao samma sambuddhasa nệm ma tho ratanatayasa nhom prakarana mecha som namaska lom on kai vicha chat krab thvai bangkom chumpo praratana trai tanlai bay ke praputharatana prathamaratana năng prasang karatana đại chi ratana ai đo đông ở đông prasang phong phu nô lô lô đại sĩ kỳ đầy cổ rộp chi ra thla phân tê thay ra bà bất pramaha thay đo chùm ràn sa thù vô á lô sa thù sa bà ra bà sài tăng ơ đại bần to cho bàm pi ca bà ra bát nô ma sơ ca khẳng đam đo sân khai bạc lây mập bà nay đầm bay ban chi ơ ca sầm rạp nhom bậc cả na tham áp hiệp ban cho rùm sầm đai nêu bậc thọ tê sna nêu khôn ông cam ba vị thi bon tẹ khai na nô bậc tiền cùng rộp khô bầm pi thăng ai chôn chôm po ba sĩ ca cùng dương đại ban tự tu anh ấy cam tự cam prà lo khẳng mộc niệm pe tham ai cần lòng tận ni vì lẽ ở cả nơi đau bệnh to bẩm pi pramahathai và ông ban sầm đai bệnh che đai tẹt tông tần đăng ca cầu rộp bạc đại bát chủng phu luôn anh đầm bay ban dốc luôn anh chỉ ti phăng ti rở lấp dương thời luôn ao tới chỉ luôn đại là o prasa và ông ban lực lang nâu phật thập phe sát đại bệnh đầm yên bẩm pi và ông trong trang sầm đai tốc độ phân ông bệnh sốt tan tại bệnh đó khát tất cả nị cai bày đạo lệ hà sập pi tầm po hà sập pram đầm bấy đa lộc ca sầm rạp nhom bậc cả na tham phết cho rôm sầm đai ni về lệ cả ni đại bệ mahā thái ban lực lang thà atta hệ sở toàn tên nẹ ni thang lệ phật tệ tu lập hàng
bà cô đại miên luôn tu miên lọ hái rồi mình ban chỉ tì phấn đại bà cô rồi ban đời cùng rõ được nồng lộp chẳng được nồng này ní cứ chẳng bình chạy ẩm phí bà cô đại miên luôn tu miên lọ hái dương ban dô hái ẩm phí tầm lấy rồi bà luôn mà nó dương mà nẹ khmien nẹ ná đại thà mình sở lành luôn nô tê sắp tay sở lãnh luôn phở vây ở vây cực giang đầm bay luôn tăng ổng bơ lọ đấy có đầm bay luôn bộ côn khăn tự tiết phở ổng bơ ổng krok đầm bay luôn bộ rất tâu trâm chùm mối nâng ạ vị trí đầm bay luôn sắp chất bộ rất phở ổng bơ ổng krok ta trăng này thả ta nẹ bộ rất lọ đầm bay luôn nâng nẹ bộ rất à cọ đầm bay khuôn chua than nẹt na chỉ nẹt sờ lạnh khuôn bật vào con nốt cứ dương về nhé tàu tam chầm năng chầm nồi chật năng dương về nhé tàu tam từ đây được khôn ông bồ tát đã sát na đại bảo ông sầm đai tháp bồ cố đại phơ ẩm phơ à cọ đầm bay khuôn nốt mình chua than chỉ nẹt sờ lạnh khuôn tế lục tra tại dương phơ lõ đầm bay khuôn từ chua than chỉ nẹt sờ lạnh khuôn bật vào con ca tu miên cả đôi khi này này ca tu miên dương tu miên con tu miên trao tu miên sai nhiệt tu miên chôn được tây nô dương các thà chỉ ca lục bạn một này hai ở vấy đa lục bạn chiêng nô từ tiết cứ tu miên luôn nói miên bài bật lọ tu miên luôn ai thắt được phân năng ẩm bơ lọ ai tâu chỉ luôn đai bà con ta đai con bà giàu bước ra luôn bởi dương mình chạy tu miên tế luôn để dương sẵn lãnh ro thay đại dương cột cung ro thay đừng no mốc nâu tốt đo luôn dương đại chia mà chắc luôn mình luôn đại tu miên mình lọ cứ rửa mang tay tài no mốc nâu tốt đo luôn nhẹ nhộp bịa thật luôn cứ ca rụp rôm nâu cai đừng chật ai chú hao thật luôn đại dương hao thả rút cài dân sầm đau giấc từ lớn thiệt tầng buồn thiệt tất thiệt đấy thiệt lớn thiệt cho à ca rã tàng xam sở phí bộ rung chủ muối nâng ai dạ tần ạ khang nông của muối ai dạ tần ạ khang cao của muối đái chìa rút của thò bộ rung chủ muối nâng chất muối tiết rung cho khí hao thả luồn chẳng chất chỉ nẹ cực rộng là lời luôn luôn chỉ nẹ và phát tâu rộng chỉ môi nâng chất chỉ nẹ bình chìa càng na bởi dương mình ban ọc rộng tu miên chất rứ gọ tu miên luôn nâng tế bà khát chìa nua mốc nâu sẽ cái đây tục tố cổ ruột nạ ăn tả rái mặc đòi luôn vết mình khan này nhiệt nhô mơ bộ cô dương đài bà phát ạc trọ khăn ông sở máy môn cái đây khăn ông sở máy bài trở bọn này cái đây ca đai mình chạy tu miên luôn ở luôn bộ bật phơ ẩm phơ ở cọ ẩm phơ ba phơ cam ẩm phơ thao tiếp ẩm phơ lửa mụ xanh xanh ta ti bẩm phót kê sọp mẹ ná cứ sọp tẩy lơ luôn ai nâng vành tẩy ti bẩm phót nẹ ná chỉ nẹ tổ tùa tốt cứ luôn ai chỉ nẹ tổ tùa tốt đai luôn ai dương bộ bật phơ ẩm phơ ở cọ được luôn ai dương chỉ nẹ chuộp cục chuộp cục chuộp tủy rôn ở cam kỳ vi tâm kỳ trăm kỳ thét có một lời dương đừng bình đài đạp bàn ấy nhận nhầm vô lễ ô tì họ đôi chìa dương chỉ nẹ sát nâu cương nhiên chỉ đàn dương sát nâu cương nhiên ti bẩm phót tạo thiệp nhiên nâng vía bẩm lai rụp riêng cài nè nè dương khắc sậu ra đại dương khắc dù dù tâu về nôm ở miên ca ca rụp xanh xanh chẳng xua thật rụp đại cao đại xa sậu ra ca lơ khuôn nè nè cứ cát mà lơ luôn dương vậy nè trăng đang hay đại pra đồng miên bực thiết và ông trông tra hỏi dương chế ọc rung tu miên priên và đào luôn ca na dương tu miên dương priên và đào luôn ban lọ hái và có ta đôi luôn đỏ đông ở đâm luôn đai mình miên ẩm pơ ở cọ ẩm pơ ba và cam ẩm pơ liền mũi chuột chỉ môi nâng luôn hái bà cô lại tu miên luôn nốt rồi mấy ban chỉ tì phấn đỏ cài lên ban chỉ tì phấn đại rớt ban đây cầm rõ được nồng lộp lộp ná đại bà mà thay xuống bệnh bánh xuống thả lộp ná cứ được nồng lộp cả xoan để viên dương đi mà nốt ná cả đời ruột nâu tì ná cả lây ná cả đời sọc
ខ្មែរក៏ដោយស្រុកអាមេរិកក៏ដោយបារាំងក៏ដោយអង់គ្លេសក៏ដោយហើយនៅស្រុកខ្មែរយើងនៅភ្នំពេញនឹងក្តីនៅខេត្តផ្សេងៗក្តីឲ្យតែបុគ្គលណាបានទូមានខ្លួនហើយខ្លួននឹងឯងរមែងបានជាទីពឹងដែលបុគ្គលរកបានដោយកម្រនៅក្នុងលោកទីពឹងអ្វីដែលប្រសើរបំផុតសម្រាប់ខ្លួនឯងគឺទីពឹងញ៉ាំងនៅសេចក្តីល្អមកដល់ខ្លួនឯងទាំងបច្ចុប្បន្ននិជ្ជិត ទាំងអនាគតជាតិសេចក្តីល្អដែលយើងបានទទួលលទ្ធផលអំពីការដែលយើងទូមានខ្លួននៅឯងផលប្រយោជន៍នោះគឺរមែងញ៉ាំងយើងឲ្យបាននៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនទាំងបច្ចុប្បន្ននិជ្ជទាំងអនាគតជាតិទាំងឥទ្ធិលោកគឺលោកនេះទាំងបរលោកគឺលោកខាងមុខសូមអនុមោទនាទាំងខ្ញុំបកណាឆ្លៃរៀបរាប់ប៉ុណ្ណេះសូមព្រះមហាថេរនិមន្តជ្រាប សាធុសាធុអនុថេនអញ្ចឹងការបជាបកស្រាយចំពោះចំណុចដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាអត្តាហេសុតន្តេណនីថងលភតិទុលភង្គបុគ្គលដែលមានខ្លួនទូលមានល្អហើយរមែងបានជាទីពឹងដែលគេបានដោយកម្រងក្នុងនៃនៃពគាថានេះអនុថេនលោកបានបជា សម្រាប់ញាតិញោមត្រិះរិះពិចារណាថាសំបីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់បើសិនអត់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកប្រកបទេម្លោះពុទ្ធបរិស័ទនឹងសត្វលោកទាំងមនុស្សទេវតាមារព្រមគ្រប់រូបក៏មិនបានជាទីពឹងពំនាក់អាស្រ័យដែរញាតិញោមហើយក៏អត់យល់អំពីអ្វីទៅដែលកើត អ្វីទៅដែលស្លាប់អ្វីទៅដែលរឿងវិលវល់ចុះវិលវល់ឡើងក្នុងវត្តអសង្សារអាហ្នឹងបើយើងអត់មានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹងទេណាញាតិញោមអត់បានពឹងបានទេអញ្ចឹងយើងបានពឹងប្រពន្ធហ្នឹងគឺជាការពឹងដ៏ក្រប្រទីហោឲ្យញោមស្ដាប់ឆាប់យល់អញ្ចឹងព្រោះបុគ្គលតែមួយអាចញ៉ាំងសត្វលោកឲ្យទៅកាន់ព្រះនិព្វានរាប់កោតអ្នកញាតិញោមព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ តែមួយព្រះអង្គអាចញ៉ាំងសត្វលោកឲ្យទៅកាន់ស្ថានសួគ៌រាប់កោតអ្នកអាចញ៉ាំងសត្វលោកឲ្យរួចចាក់ទុកទាំងពួងបាននឹងហើយដែលបុគ្គលទូលមានខ្លួនដោយល្អអប់រំខ្លួនដោយល្អចុះបើសិនយើងសម័យបច្ចុប្បន្នហ្នឹងវិញបុគ្គលល្អតែមួយអាចញ៉ាំងឲ្យសហគមន៍អាចញ៉ាំងឲ្យសមាគមអាចញ៉ាំងឲ្យមនុស្សម្នាទាំងឡាយដែលធ្លាប់ជាញាតិធ្លាប់ជាមិត្តរបស់យើង អាចញ៉ាំងឲ្យបុគ្គលនោះល្អដូចគ្នាបានហើយអ្នកដែលបានទទួលការល្អទទួលការស្និទ្ធស្នាលទទួលការរីករាយនិងពាក្យពេចន៍ល្អល្អសម្រាប់បុគ្គលនោះគឺបានដោយកម្រោះព្រោះអីសម័យនេះមនុស្សល្អមានតិចជាងមនុស្សអាក្រក់ញាតិញោមជឿទេថាមនុស្សល្អមានតិចជាងមនុស្សអាក្រក់ញាតិញោមមនុស្សអាក្រក់មានដល់ច្រើនដែលយើងមិនអាចរាប់អស់ តែបើមនុស្សល្អគឺមានភាកតិចដែលចូលចិត្តស្រឡាញ់បុណ្យកុសលញាតិញោមយើងមើលតែស្ដាប់ធម៌ទេសនាយើងដឹងហើយញាតិញោមប្រមាណអ្នកបើហ្នឹងហើយសន្តិអ្នកល្អហើយណាញាតិញោមហើយយើងមើលអ្នកខ្លះទាំងមិនដែលស្គាល់វត្តអ្នកខ្លះទាំងមិនដែលចេះបត់ជើងនិងមិនដឹងបត់អ្មេចឲ្យបត់មុំបត់ត្រូវញាតិញោមតែឲ្យបត់ជើងទម្រាំបត់ស្ដាប់លោកទេសត្រូវ អ្នកខ្លះឲ្យមកថ្វាយអង្គមតមមកថ្វាយអង្គមលោកចេះថ្វាយអង្គមទៀតបបាក់ទៀតញាតិញោមខ្លះឲ្យមកថ្វាយអង្គមឲ្យចេះសោតដូចគេដូចឯងហ្នឹងមិនងាយទៀតហើយឲ្យចេះស្រឡាញ់ធម៌ទេសនាហ្នឹងមិនងាយទៀតញាតិញោមមើលហ្នឹងហើយបានអាត្មាបញ្ជាក់ថាអ្នកល្អហ្នឹងវាមានតិចជាងអ្នកអាក្រក់ញាតិញោមហើយសំបីពុទ្ធសាសនានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា 43ឆ្នាជាសាសនារបស់រដ្ឋរដ្ឋទាំងមូលមានដីមានប្រជាជនមានអធិបតេយ្យភាពលើបរណភាពដែនដីខ្លួនឯងគឺជារដ្ឋមួយចុះរដ្ឋមួយដែលមានប្រជាជនទាំងអស់ថាពុទ្ធសាសនាដាក់មកតែជាសាសនារបស់រដ្ឋតែប្រជាពលរដ្ឋមិនសូវចេះធម៌ទេញាតិញោមមើលបែបកាន់តែរដ្ឋណាញោមណាមនុស្សមិនសូវកាន់មែនទេ កាន់តែរត់បានរត់ចេះធម៌ទៅមនុស្សប្រជាជនក្នុងរដ្ឋដូចមិនសូវចេះហើយយើងមើលមើលញាតិញោម
Phật tế Campuchia dục bệnh bốt sạc sản đại chỉ sạc sản bỏ rốt. Cho hết ấy bảo đại sạc sản bỏ rốt. Hết ấy nó miên nẹ trụ ma, miên nẹ nhiên năm, miên nẹ phật sra, miên nẹ lên là bay. Cảnh là bay, cảnh phật sra nâng bệ ham đó. Nẹ can bốt sạc sản cảnh bệ ham. Cho hết ấy bạn nơi tầm miên mơ ẩm pi bộc cô để tu miên khuôn bàn đòi lò nâng về tịch bê. Nghe nhẹ nhóm hai ban chỉ ti păng nó mà ban cro cro nó người rốt chỉ ti păng à sai tới ban rốt păng là na có ban păng là năng là o bọc năng là o na cô chỉ ti păng ban păng cho păng lắng bọc anh o lui mà còn nọ na nhôm nọ pe clatter đau chết là năng là o tai là năng clap nga mà vậy mà bọc giường sọ pe clatter về tới chuyện chẳng vậy chẳng về cro chẳng lại nhận nhau mẹ đôi chân này cô này dương pra bánh nha nhiên bỏ dương nhẹ nhầm chui kết đây bị cha đàn nát lăng phai đờ sưu bùa rồi bọc luôn này chia bị xe sơ đài bịa tha bà bốt sạc sơ na chia sạc sơ na rồi bỏ rốt nhẹ nhầm sơ đài đôn ta dương sơ đài bốc bẹp bổ ra dương để ban bần sao tốt ở dương cổ rục khá nè nhôm nhôm ơ mà chở non nhôm nhôm cha cha nơi chở non nhôm nhôm chở na chở na nâng ơ chở non nhôm nhôm chở na nâng nơi chở non là thơm à ở chỗ non là tham ăn nơi miền không miền không miền cái đào tiết chỉ nè chui à lâu bàn chén có bàn tay nơi à cọ cọ chén đây là nhôm nơ nơi à cọ cọ chén đây đường bon đường của sao thưa chơi có cắt sát có sầm lấp ra có phát men đấy nhận nhầm đó bon có thưa chơi có cắt sát có sầm lấp ra có phật nâng bàn đây ta à vậy cả đào nhận nhầm mình men ham khoát nhận nhầm tê còn thà bà sân chia chong ai khluôn ai là ó toa tệ che tu miên khluôn tu miên khluôn dương mình men ở vây cả đói thôi tại anh ăn tần ao mát đấy dương mơ nẹ đai à kẹ bộ cô lơ lâu miên bè sầm ma sam pot đai bờ ông miên chết sần đó pro bờ này bần sao tốt bè thọ nằm bè vì này đó sập ngay nữa ngọc miên bờ thọ chỉ ti păng ti rồi lắc che thọ che á đăng thọ đăng á đăng là biết tu miên khluôn như vậy vậy mình chăm bay ta thì lốp non ở che thô che á cho anh nơ rộp xì nơ phơ ca rò ngay mà che thô che á ban đây là nẹ chù hoạt à mẹn đôi cho nó hoài nhẹ nhầm nẹ dùn chăng nẹ đai mình sâu đăng tả vấy đại chưa chùm râu đỏ lõ bột sạc sạ tể nhôm nơ phơ ca có căn bột sạc sạ che thô che á có ọt tù hạ đai nhẹ nhầm mẹn nẹ phơ ca rì chà che thô che á tâu kì lên oi phơ đấy mẹn đấy nẹ lụa đô ở chi vừa có nẹ lụa đô nâng xa nẹ chuôn prai sắp group mẹn ban đây là che thô che á tôi lụa lên cao thế nó nhiệt nhở mẹn lụa lên chỉ nên lụa lên đạch mẹn để hay mình mẹn ban đây là nẹ mộng nẹ cam trai đi ca ấy ở đâm lục chùm tiêu ở lục lục xây thông thông che thô che á tôi kêu tầm lẹ tầm này quát mẹn đây nhiệt nhở mẹn lục ai giờ đâm khla che thô khlang nhiệt nhở đăng ấy trẻ thô lục kiểm tiêu khắc là trẻ thô dầm bàm đây nhiệt nhầm để tam thơ mà đăng nâng thô lập tù sạp màu thơ mà nâng sạp đạp rô ngay à đa khan lục tê tê mau nát gọi là sạp đạp mau nát gọi là sạp đạp sạp lanh thô sạp lanh à hãy có miền nẹ đẹp chơi sạp đạp thô và chơi đàn đây nâng nhôm nở nâng việc cư khí nền chăng nẹ à xa đằng nẹ chơi miền chăng ngay bàn tay và sân tù miền ọp rung khuôn bàn lọ rồi mênh bàn chỉ tì bâng đài kê bàn đôi cùng rõ khăn ông lô cầm đó ban chỉ ti păng đòi là o nó nhận nhầm cho để khuôn dương là o từ bàn ai print và đau đừng nhang nè để tay ai là o ở phục mà đai là o côn còn là o đai nhận nhầm tại bao ở phục mà đai mân là o côn còn mân là o đai mà xong phải che ở chồng tia chân năng chan sát ba côn trao dương còn chân năng chan sát ba đai mẹ đấy lục giấy tại bà sân chia mà đai ở phục mình che riệp trong tia mình che riệp trong chân năng chan đô sầm át chân năng chan ở sát côn việc mơ tam dương việc chân đôi khi nha nha nhôm nở hộp bài hơi mình liên chan tục tram cho mà ngay bi ngay bàn liên côn trao có cái thơ tàn đây mà ngay bi ngay bàn liên đôi khi nha nhật nhầm sầm đây nì dây bô tư ạ sửa rốt mình xong mình rung đại chạp ra thiê chá nị dây mình phải đốt đại nẹ đợt tới còn trao dương cả kỳ kết tam dương có kỳ thơ tam dương đài mình ban mở rồi phía rồi thơ tam có ban trăm chật sập phía rồi đứa có
bạch sập hiệu rồi đại bị chắc thay chân năng ná cầm rộp năng nhiệt nhộng đại lưu ấy chân năng ná cầm rộp năng nhiệt nhộng cả ná chân năng dân mấy cầm rộp trâu tại cổp màu chân bà mình cổp chân về ọt trâu chân năng chân bà dương thơ chỉ chân năng trâu tại mơ cầm rộp tại bật vơ cầm rộp trâu tại mơ chân năng đôi chân năng bà chân ai chân năng đại lộ bà xá đại cầm rộp cổp màu trâu toàn tại chân năng nâng chân năng xa đại ná nhộng đó mẹn cầm rộp xo xa chân năng này nó lưu của cụ đó sật tại nhà chết đây sật tại chung đại đồng đại liếng có cầm rộp mọc rộp tớ vật trâu ở rương mình xa đôi đôi cái này nhận nhầm còn bác con xa đây đại lộ à xa đây lơ mà đại ở phục lộ à xa đây lơ ấy tiết à xa đây lơ miên sừng công chít lộ à xa đây lơ miên bà phút sạc xa nạ đập non miệng kia chỉ vật rộp bọc phút bò đó sát ao lộ nếu tí mà sai bà thó đạc thà nếu tí ọp rung chỉ vất tam quần lông bà Phật sạc sạc nạ đại lư ấy nhận nhau sẽ đạp thổ đó ngày đại lư cam vị thi đấy bằng cách cam vị thi tê sạc môi môi bằng cách cam vị thi môi thà nếu tí ọp rung chỉ vất tam quần lông bà Phật sạc sạc nạ chẳng ao chỉ vất dương luôn đâu sọc ngày nâng đa tan Phật sạc sạc nạ bạn không tìm vọc vọc ở nhóm sẽ đạp năng nha nhận nhau nâng tam thó tam a bà Phật chưa mà chắc đàm bấy rụt lọc luôn tranh chạm tục tiền phường nâng khăn ông này nâng trong và chạm mà chẳng à ta hết sụp toàn tên nẹ nia thăng lẹ và tế tốt lập hẹn khăn ông bà kia tha môi tiết ở nội thái bà xa má xa phút ông xa đây anh ta dô chạ rạc cả tế à ta nàng rạc kệ táo ta xa phi hề rồ nẹ nà rạ xa luôn ban khẳng cáo rồi bỏ nẹ nốt chmô ta luôn ba rạ xa hời chân khăn ông chẳng nói thật nẹ nà đã xa khuôn ban khẳng cao đọc bò nẹ nốt chứ mô thật khuôn ba đã xa hài ta đã xa dần bạch tiết xong mà lụng thai nè ta bình chết át tần này ní ở bàn chế riêng chúng phụ vô công cha nhiệt nhôm bàn sẽ đạp của thọ phát xong mà đợt tần này ní môn xong mẹ nó mô tệ ní phân tê thế ra bà Phật Phật Mạ Hà Thái đã chẩm ràn xa thật vô ác lộp xa thật xa bà ra Phật Sài Thằng ơ chẳng bàn ở ca mà đoàn tiết chỉ lực từ phi hai nhận nhầm nát nhôm chàng rộp mơ ở thầm ảnh lụng thai nâng bàn phẩm màn đoàn bàn chọc nâng nhầm nát chẳng lực hôn ông đây và to tiết đai Phra Maha Thai và ông bàn lực lăng nít khi ai bình chết rằng nay Phật Đại Ca đai và ông Phô Thai vô chá ra khả tê át ta năng rạc hệ tao tác xa phi hệ rô nẹ na đà miên luôn rạc xa hai thang cao rộp bọc bộ cồn nốt cứ chúng ta thả ban ra xa đôi bà phê hai chẳng bà cô đà miên luôn ra xa hai thằng cao rồi bà cô nốt chúng ta thả ban ra xa đôi bà phê chúng ta thả ban tu miên ra xa nâu luôn đôi bà phê cứ nâu khăn ông này nê bà đà miên bà phê bà ông trông ai đẩm lấy từ lời bà cô nẹ đà miên luôn tu miên là o bà phê hai chỉ nẹ ra xa luôn đôi bà phê rạ xa luôn những mạch đôi bà bấy cứ rạ xa mình áo thật nó khăn ông bơ ạ cọ ông bơ ạ cọ nó ấy tên đã đọc nôn dưỡng tờ rớp lâu ạ cọ ông bơ lọ đầy dương ban thơ hai rạ xa dương ở kinh hót ông bì ạ bay dưỡng mục ông bì ạ bay dưỡng phùm bì bố tha bố cô đai lọ cứ ban bà bật thó tờ tám bìa tu miên phiên bà đáo rô bà bà đồ miên bà phiết đôi đời bà mà hà thái bà ông ban lực lăng ông bành mình và ông trông trang tha thâm mô hà vê rạ kể tế thâm ở cha rây thâm mô sổ chân náo sổ khả ma và hà tế ê sa đi sang sáu thâm mê sổ chân nết nẹ tu kể tấn kê chở tế thâm ở cha rây thâm mô sổ chân náo sổ khả ma và hà tế bố cố lại ban bà prất bà tử bạc nâu thó rờ mến nó mốc nâu thì cái đây sóc một ỏi rứt cơ thật thó đại bộ cô ban bà bật lọ hay rồi mấy nó mốc nâu thì cái đây sóc thì cái đây chìm rán thật đó bộ cô nế bà bật nâu thò nô thơm bố sở chân nào sóc thầm ma và hà tệ thì cái đây lọ đại bộ cô ban sẵn sắm còn nó mốc nâu thì cái đây sóc thì cái đây chìm rán ê xa này sang sao thơm mê sở chân nế nẹ tụ cực tăng kê chữ tế thơm mê cha rầy bộ cô nế bà bật nâu thò đôi an này xong đại ca cho nhiệm phí ca bạc tử bạc nâu thó rờ mê như rạ xa nâu bộ cô núp mình ao lẹt nâu khăn ông tụ cơ tệ lại nè tầng nâng xong xa tên nâng bộ đại ca đại bảo ông xâm đánh tha bộ cô
Nè đại miên luôn rẻ xa đôi bởi bây hay khẳng cao rồi bỏ bộ cô lúc chú mua tha rẻ xa. Ban đôi lỡ chú mua tha ban rẻ xa đôi trăm trầu. Nè nà prạ tệ bạc nâu thua, nè nụ tiếng tai mân tờ cam tụ tờ tệ tệ. Đờ ruộng prạc đê đại cha nà sau rồi cây ở bài phùm tầng buồn nụ. Mân prạ có chung của bộ cô nè bởi thua bộ cô lúc tiếng tai nâng tờ cam sau tờ tệ xua tê vừa lộ. Chẳng đôi chân này dương cua cất ná nhiệt nhờ. Cầm ai khôi, cầm ai ăn tà rai nâu chiết cầm nát rồi bao dương cực khía để cát mau chiêm mà nụ ni. Dương thôi dương mấy, dương rẽ xa nâu cầm nát chiêm mà nụ rồi bao dương ở bàn. Đại ban bảo cao chiêm mà nụ mùi mùi công thả ban đòi nghi ná nhiệt nhờ. Mà mên ban đôi đầy nhôm không prăng thơ ca. Ban bậc hai pi khai hai đo khai đăng ai kể bạc lôi ai. Rư có mình mên ban đòi cron tại đôi đầy dương hôm bay. Cranh tại đan bay cho anh dương ai đua dương một bò được phúc. Mình mên nghe chẳng ai cầm na chiêm mà nô ni. Ban mọc đòi ca khát phong pra prát nâu sẽ cái đây là o dàng chán. Tùm rôm nóng ban bậc ca chiêm mà nô. Ban mà cao chiêm mà nu bảo bon tay tôi bảo bon suối sang men ban mong coi sao và thọ đôi chân này nhẹ nhõm mình men miên pe về lia thơ bon thơ của sao mình men miên pe về lia bồng bênh gì cái đây là o mình men miên pe về lia mau bắt chơi người khnét ra và thọ tây sơn này về lia càng này thế bởi dương miên bon tay tôi trăm tay mà ai cầm nao chiêm mà nu nu hay khóa hạ bọn ở dương ruộng nâu và có đôi sẽ đây sóc sẽ đây chẩm ra tiền nô dương khóa hạ bọn nô mà lại xong bê nê nhôm cổ phung tay chưa tan từ nhạc tia kê nhân nhôm đang ở đang ấy khóa hạ nhân nhôm dương bị cha nam mà nô dương nâu tí cổ rong phân ông bênh dương bạch tơ bị cha nam đó là mấy căng ông lê nè thế dương tơ ông đòn nâu tà sóc khóa mai dương nâng khóa hạ nạ miên cổm ná chiêm mà nô đôi dương đá mê nê khóa hạ mà còn nô nô bọn ta nè để kê miên cầm nát chiêm mà nuốt đôi dương hai kê bon tay chuyển dương bon rồi ba kê ban trăm ta ao cầm nát chiêm mà nuốt với ban trăm ta cầm nát chiêm mà nuốt đó là phê bon để ao chia sầm bát làm bay sáu giọt miên nhẹ nhở chia sầm bát trọt sầm bát chỉ nhiệt sầm bát chỉ bo để va sầm bát chỉ khô cả sầm bát ấy ăn miên đó là phê ăn miên ban mà tông do cầm nát chiêm mà nuốt hai ăn miên sầm bát luôn đâu tam sẽ giảm tia kê pê bo được phốt đa xong kê bo được phốt tê kê bo cháu là ha ôi xôi là ha rồi nuôi là ha ôm cháu là con ông thông sầm ram đa rơi do bị thông sầm ram để kê cháu nâng dược một bo được phốt nâng cũng nát ban chiêm mà nuốt đáy quan tái ăn trâu miên bon đang đồng bay soi đa sầm bát tí bồng phốt đâu ta lục bạc về tình yêu để đáy mẹ nể cho nhôm tầng ngọc nêu vịnh nhôm miên phò bon đang ao nhôm tông dốc nâu cầm nát chia mà nu hai ban cầm nát chia mà nu hai bon rồi bao nhiêu nhôm ban hơi chia sầm bát ở nhôm sao thế ở nhôm squal bon squal tiền ở nhôm miên sam ma tất thể ở nhôm miên con và con đôi cát tử nhu của tạng về thì ở nhôm miên trop miên sầm bát miên lôi miên lan miên vỉ la miên sai miên lư miên trầm ca đầm bay thơ và con và bo chỉnh trăm chỉ vật nè nhôm đâu cất thọ ăn giờ mày tiết nè nhôm nè cầm kết thọ ăn này sao dương trâu tre o chửi mũi bon chửi mũi cổ sao trâu ao tầm lại lơ bon cổ sao chẳng chiết cái đói tâu nhôm ọt chẳng ăn chuyện này thế mẹ nè nhôm ọt chẳng ăn chuyện này thế dương chẳng cuộn bao chuyện này thật tiệt bao mình ban chia chia mà nuốt ở đông phung phu miên lôi miên vì lai chẳng hay nó có ban cao mà nó khăn ông tra co sa ma tờ thế là nhìn nhường ai bầm ban cao triệt tê và đa ban cao chia và ân chia và phong anh kê tới trăm tại ban và cao chia mà nuốt thôi chẳng mấy ở ban ta phải hai chuyện này thời tiết bầm ban lừa chuyện này ấy xua thạc bầm và thân áp đôi cho nó với ban đôi và thân áp ấy nhìn nhường ban đôi và thân áp đấy bởi khẩn là và thân áp ban và thân áp ban mền ọt vợ ấy sao khẩm yên tờ ban ấy nó nhìn nhường chẳng bởi nhiệt nhôm tầng ác nia dương ban cầm nát chia mà nút dương trâu rẽ xa cầm nát chia mà nút ní cầm ai tao chia cầm nát thao tiếp nhiệt nhôm cầm ai tao chia cầm nát thao tiếp tiền dương mình toàn slap tiền slap tao từ lẽ sai tốt khăn ông nửa ruộng khăn ông prát khăn ông đây để chan khăn ông là sau là cay mà vây nhé nhiệt nhôm nè cầm nát chia mà nút dương một đường ban mau chia mà nút ní dương mình ban đăng tha cầm man chia mà phây chiết môn sam sập chân sai sập sam sập chiết sai sập chiết môn dương năng thua cả chân ở ruộng chiết prát ấy dương kinh đăng ấy nè sang xa đầu vót sầm rạp dương tầng ở kinh năng về chân ngài na nhiệt nhầm
Tiếng Maha Thai cái đây, tiếng Khyom Kana Thamma Phep Anu Thai cái đây, tiếng Nhiên Nhôm cái đây, ai chiết na mũi cẩn lòng mau dương thọ sai tốt khả năng đổi ruột, khả năng phá khả năng đây để chan khả năng là sao được cài. Tại bởi dương mà đó bên ni, dương miên sở ma tập thể hai ban cẩm na chiên một nốt, chiên nẹ cao toàn và phốt xa sana hai, dương mình cua qua bay phê và hai nâu cẩm na. Rồi bà dương ai thật lẽ tàu sao tục khả năng cả lãnh tài lục bạc vì tình yên nâng vinh tế nâng nhận nhầm nét. Dương phơi dương mạch dương dọc thoa bạc bốt chỉ tì băng tì rồi lấp. Đầm bay cái này, đầm bay cái lũng o, đầm bay nâng cột cung, đầm bay nâng chuối đặc noam nâng mía kia cứ chỉ vết. Rồi bà dương ai vừa bà tàu prông chữ mối nâng sạch đây là o. Tớp dương chú mô tha chỉ nế, bàn rạ xa luôn đòi bà bay. Đôi chia bà ra dạc bộ côn từng lái lúc bàn trọng phát hai lúc bàn ở đẹp xa. Nếu át tập hiếp rồi bỏ lúc ở lên vô nó khó nông xong xa rồi vô tiết hai nhận nhầm. Dương tế nẹ đại trâu prăng trẻ rì, nẹ đại trâu prăng bì cha rà na. Dương xoay nhờ rớp nâu nìa viê xâm rạp trọng xâm rạp chi. Bàn nìa viê hai dương thơ dương mách sầm xóm xoay như rớt đầu sức biên đầm bay dương chai viên đầm bay dương pra pra cài lô về đạch vua nâu khăn ông còn đàn mà hai phẩm mốt nó nhận nhộm. À vậy tao chỉ sức biên rồi bà dương chỉ sức biên rồi bà dương cứ tiên nó nhận nhộm để nhận nhộm lẻ băng mà rơi pi quán mà mơn pi mơn dương đạc bạc lô khá đây nhận nhộm châu ruộm khăn ông phỉ thi bôn bộ cô lửa tây châu ruộng co sang sân xăm nâu co sang xe na sân nạ khăn ông bị thi bôn gật thân bị thi bôn ca ở vây tầng ớt đai chia chẩm nay nay tiên rồi bao nhiệt nhôm nâng ban chia biên sầm rạp dương chai viên nở lươn ni viên sầm rạp dương đại dương cổng cung tài chi nâu nì viê cho long song xa rồi vọt. Mình cua nà dương nâu lên nì viê cứ song xa rồi vọt hai. Dương bay chia dốc ở các nút đầm bay và bật phơ ẩm phơ ở krok ọc và sọc chủ mũi nâng ạ về chia. Toàn là hai ở ba tiên bay chia phơ ở dương. Chất đo trai hai rứa cơ dương bàn chạy chanh ẩm bi trai nia hai bàn ngay phát ẩm bi ti kể lại tốc lòng ba hai ba chìa dương trò lọc mà vầy nhìn á nhận nhầm. Chăng dương phơi dương mách dương co sang nâu duyên rồi bà dương co sang duyên rui hai dương sẩn xăm dương bổ môn nâu xuyên đàm bay dương bò được thốt cầm ai đạch cu nâu tàm lâu phê đầy dương miên duyên hài dương miên xuyên hài dương miên nẹt đặc nôm nâu nia viết đo bà sa vì sát tí bổng phát dương nâng bàn đo nâu trái cu cư bàn nâu phiên chú mô thai chỉ nẹt ban rẽ xa luôn tạo đời bảo bây bất bảo có tạo tam đồng ná nấy mía kia rõ bác bảo đồng biên bảo phía chị ông mà cha này dớ đai bảo ông trông trang xâm đai anh thập bộ cô rứ còn nẹ na cả đời đại miên luôn rẽ xa hai rờ mênh chuyển nẹ rẽ xa đời bảo bây khăn cao rõ bác bảo cô luôn chú mô tha rẽ xa ban đời lọ hai nhìn nhóm nát xóm ạ nửa mô tình đi. Chẳng thêm cả nà chú lại rịp rộp bản nách xong bà mạ hà thái để môn trì. Xà thục ở lục thái. Lục thái bàn bà chạy bọ xà đài khăn ông chồng nội. Này bà kìa thà ni. Nhận nhôm ai dương trẻ rì bì chà rà nà khăn ông. Này bà kìa thà đài trẻ đà miên bà phía bà ông trông bà ca xâm đài. Thầy dô chạ rạ kà tế ạp ta nắng rạ kể táo ta sạc phía hề rồ. Nẹ na đã xa khá luôn ban khẳng cao. Nẹ na đã xa khá luôn ban khẳng cao rồi bỏ nẹ nốt. Chmô ta khá luôn ban đã xa hời. Kà na chất xa an. Chất chia cổ xoắl. Tiếng cài cái đấy. Tiếng vị cha cái đấy có đòn bước đòi cổ xoắl. Nè nhận nhớ. Kà na chất xa an. Chất chia cổ xoắl. Khá nông cài cái đấy. Khá nông vị cha cái đấy. Có đòn bước đòi cổ xoắl đấy. Tại bà ca na khẳng khăn ông cứ chất ạ cơ rõ. Xong bây tới cài cái đấy. Vì chà cái đấy có ạ cơ rõ đây nè nhận nhầm. Bởi chất chia mê khlau. Đừng nghe nhận nhầm. Một bọt chương đạp lục tế nâng tôi chất sát đây nè. Chất sát đây. Cái có sát vì chà có sát. Ca na chất mình sát. Tại cài nâng tay vì chá. Có ọt bởi dạo đây. Đừng nghe nhận nhầm. Đừng nấu. Chẳng
khuôn đại bộ côn ba đại xa là ở hơi khẳng cao rồi bỏ nệ nút mô tả ba đại xa hay sát cây ở sát chất hay trên trả đất mất đăng tầm nút nâng mà nút là ơ tầm ơ nhẹ nhộm nhưng mà không xung cung dưỡng đăng ngay sọt ngay nâng mà nút đây là ơ trên trả đất mất cứ mà nút là ơ tầm ơ xong bây ca nị dây có là ơ ca thớ có là ơ xong bây ta ca rùm rùm nây sự cái đây sọc nâng tốc chủ môi nâng mật phẹ mà đẹp khá bong ôn phụ mạng mật phẹ bòn phương nâng có trên trái đất mất cư chiêm mà nụ lọ tại mỏng mà nụ lọ tiền đòl prom tiền cái đòl prom tiền vi chá đòl prom tiền chật hay bà sân ta mà nụ mình lọ gà đòl lọ tầm mọt lọ nà bọn ơi bọn nhầm sở lành bọn ai nà bọn mình ơi mình sở lành mình ai nà nhầm bọn ơi bọn sở lành bọn ai nà nhầm sạp tại bọn đô miên tốc còn ai mà ớt màn tính nà nhầm nở lừa sờ lai nhói bật một bọn anh đùn ban dọc nhóm nấc bọn anh nu nấc pê nhé nấc ôm anh nu nấc pê nhé sạp tại ôm mày lên chư sờ chiêm chật đại cho cầm ơi khơi mùi mà ớt này nhôm nở là ngay cái hào tại chật mình lỡ cái còn mình lỡ vì cha còn mình lỡ bà lỡ trăm tề mót phần năng trăm tề vì cha phần năng chật mình lỡ phong miền phải giàu chơi nhẹ nhàng chắc mình bằng trong sầm đây đặt luôn lo cả tu miên khẳng không lo hay khẳng cao rồi bọn này nó bạch pháp tế đang thật lo bạch rồi hay tại bà sân chia chết mình lo hay khẳng cao nó bạch mà uốn tế đang thật on hay ta nè nhôm nè đôi dương mơ khơi bê khla miên rồi bọn bà pháp sắp ngay hình chẳng miên vật thổ khla bà chay cà vị chia khla xăm phía rẽ khla trọc xâm bạch khla rứa có vật thô để dương tinh mơ đôi chia cọng ha đôi chia rụt dương đôi chia tu rửa sáp đôi chia mình nhê đôi chia tu rửa tua tinh mơ kịp ra ta lo ná rồi bỏ năng ạ à. Dương khơi bị kra mọi đôi lo mèn tại dương ngọt đang khương khăn ông dương bạch chết á nhẹ nhau mơ đôi đi lo mèn nắm có lo mơ tư riêng có lo sạp tự dương mơ đạp bàn là bị ngay chạy tịch tu tu nhẹ nhau anh đang kia đó là ở trong tài khoản crack mình phải xài để vì miền là bao nhiêu men nhiệt nhau miền là bao là on là bao là bao kề men là đang kêu khăng là đang khăng crack bao kề men cái đó là đang rub riết năng là đang côn đập hiệp khác là để rub riết côn đập hiệp bẹp sao là đài chẳng còn mọi đôi là bao nhôm nữa là nhôm giấy còn mọi đôi là bao sọc chết ao là đang ót tiền cái tiền vì cha tiền chết thơ là ó ban là ó bồ vá phía sật quân là thơ khăn ông chết chỉ vất ổ đầm quân là thơ chùm ra em càng bố sần xóm mà ở đây khách khóm co sang ạc mà thơ mọc nôm cổ chơ đào lỡ ạc cài lúc đào tạc tay vì chết ở đại trần á ở tư chiều rút bệ bốt bạ đầy mà nụ khăn ông lô ca cổ rút hoàn tiền vô lễ thơ mọc nôm cổ chơ kể thơ lọc đạc cụn côi lời nàng thoát đa cho anh chứ bây giờ mà lại chỉ rút bè cái nào đã đại cùn coi đa cho anh thì đấy nhỉ nhỉ hơi bè cái mình thoại cùng bè bạn là cả môn thọ năng nè để dương thọ coi bị lơ nè thọ năng thọ đại cùn coi bị lơ thọ đa bị lơ thọ sao đặt được mặt đại thọ chẳng mình hai bờ bắc sao để chiêm cái giờ mà lại lại vô thọ năng rồi vô cột chờ cầm chờ năng mà lại thôi chỉ rút bè rút bạn để ma rút một phần từ rút thoại cùng hoàn tiền nè nhôm nè mình nuốt đôi cái này cao kỳ môn kỳ thạ mình nuốt mình chia ba thằng đại lư ấy đại lư việt nam ấy nhận nhau mình nuốt mình chia ba mình nuốt ăn phải giàu cao nó dương đăng đại dương ăn phải giàu nhá dương đăng luôn dương men kỳ thạ về mình comment cao môn đại school vật men cao môn đại school lục men cao môn đại school quân việt đa men phần tài lâu kỳ chế chân này luôn kỳ nãy nhôm nữa đôi cái giọt mọc nông dùng mà chân này chất lọt tên cuối lọt tên ấy sạp tên cái chết chân này khuôn bán cứ rửa mến bán chỉ tìa sạy tù miên khuôn bán khẳng khao rồi bọn nó rất đơn giản tên sát lọ bỏ sát đôi đôi cái này nó nhẹt nhóm sạp bán ớt nhóm nâng đẹp mai trong phải chạy chôn nhẹt nhóm khăn ông này và kia thà nâng tài dô chạy rạc cả tế ạc ta nâng rạc cái tóc ta sạp bìa rồ khuôn đàn và khuôn rạc xa bàn hơi lọ hơi và xa hơi khẳng cao sập đau lớn cai vì ca khẳng cao nị dây khẳng cao đầy chương prao prao khẳng cao có là o đá ruột luôn bậc khôn khẳng khăn nốt ba đã xa là o hai xong ạ nằm mô tình đi tờ phần năng cho xong đây khôn năng cho năng cho nhé nhận nhầm đấy.
ca sầm đai thọ bát ma phim đang bị ông đang co sầm ca về liên đang bị chập môn đang bị chập bát thọ đế sna sầm phẩm bồ bồn cố sao đang lai nia về liên cả ni đại bồ bồ đế sát con trai bồ sậy mình cha tiên bồ tiên bồn đang thọ đế sna nia về liên cả ni chun đa lục dây cùng dương đại quạt bàn phơi mật nạ ca đặc can lục hàng mốc cây nô miên chỗ tệ bệ san thị đặc ca ti bồn sầm rốm sầm bồn cố sao chun đa quạt ở đôi cha bì ti đặc thao tiếp đặc can ti sốc cơ tệ phốp sao mặt tập đầu sẽ hủy sang giang tiết ព្រះគុណម្ចាស់ពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ព្រះធម៌នៅទីនេះព្រមទាំងស្ដាប់ព្រះធម៌តាមផងវត្ថុសូមបានបន់បានកុសលបានបញ្ញាសម្មាទិដ្ឋិទីបំផុតនៃជាតិអស់ទៅនៅអាសវៈធម៌ដល់នៅព្រះនិព្វានគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនីអនុមោទនីបុណ្យអនុមោទនីមគ្គផលអនុមោទនីអាយ៉ាងសង្កេតពីអ្នកសម្បត្តិធម៌ទេសនាសន្មតចប់ព្រះឯងអេវ៉ាំង